Аван-и, тусӑмӑрсем, халӑх юрри-ташшине чунтан савакансем. Пирӗн килес эфирта Эх, юрӑм янӑра кӑларӑм. Ҫурхи ӑшӑ салампа пӗрлех сире ҫӗнӗ кӑларӑмпа паллаштарас тетпӗр. Ҫавӑнпа та хальхинче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗлӗнмелле тарават Каҫал тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Кунти пултарулӑх ушкӑнӗсемпе паллашас тетпӗр. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар ӗнтӗ, Каҫал тӑрӑхӗнче чӑвашсемпе пӗрлех ҫума-ҫумӑн мишер тутарӗсем те пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек икӗ культурӑллӑ халӑх пӗр-пӗринпе мӗнлерех ҫураҫса пурӑнаҫҫӗ-ши? Ҫак вӑрттӑнлӑхсене паянхи кӑларӑмра уҫса парӑпӑр. Исәнмесез, балалар! Бу дигән бәйрәмгә биш тиеннәр табарбыз инде. Хәзерге заманда биш тиен пүчтәк кенә ул. Мәгез! Әйдәгез әле, күрсәтегез әле. Минеке! Минеке, минеке! Ай-яй тырышканнар, рәхмәт. Әйдәгез әле, бер җырга җырлап күрсәтегез. Вӑрмана кӗрсен мӗн сас лайӑх? Шӑпчӑк сасси ай пит лайӑх. Пӳрте кӗрсен мӗн сас лайӑх? Ача-пӑча сасси ай пит лайӑх. Тесе ахальтен шӑрантармаҫҫӗ пирӗн ентешӗмӗрсем. Чӑнах та, ача-пӑча пирӗн пуласлӑх, пирӗн халӑхӑн йӑли-йӗркине, юрри-ташшине малалла тӑсакансем. Ҫак ырӑ йӑлана питӗ аван пӗлеҫҫӗ Каҫал тӑрӑхӗнчи Урмай салинче. Мӗншӗн тесессӗн кунти ача-пӑчана мӗн пӗчӗкренех халӑх юрри-ташшине, йӑли-йӗркине ӑса хывма пулӑшаҫҫӗ. Ҫакӑн пек майпа хӑйсен пултарулӑхне аталантарса пыраҫҫӗ. Урмай салинчи ача-пӑча чӑтӑмсӑррӑн Наурус уявне кӗтет. Хӗвелтухӑҫ календарӗпе Наурус Ҫӗнӗ ҫул уявӗ шӑпах пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче ҫитет. Ҫак авалхи йӑлапа паллаштарчӗҫ пире Урмай ачисем. Очрашып бер утырулар гомернең бизәкләрен. Бу очрашу мизгелләре Өзәдер үзәкләрне. Әссәламегаләйкүм дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вәгаләйкүм әссәлам. Әссәламегаләйкүм дип бирәбез кайнар сәлам. Сездән безгә насыйп булсын вәгаләйкүм әссәлам. Сездән безгә насыйп булсын вәгаләйкүм әссәлам. Сездән безгә насыйп булсын вәгаләйкүм әссәлам. Эпир ӗмӗр мишерсемпе пӗрле пурӑннӑ. Пӗрле пек хамӑр йӑла-йӗркесене тытса пынӑ. Эп ӑна туйман та, эпир расна ҫынсем унта нацисем урӑхла-и, калаҫӑвӗ те пирӗн пӗр пекрех, пӗр-пӗрне лайӑх ӑнланнӑ эпир. Маншӑн вӑл тутар юррисем те хамӑр енчи эпир анатри чӑвашсем шутланатпӑр та-ха. Вӗсем пирӗн пӗр пекрех мелодипе те. Мӗншӗн тесен та питӗ вӗтӗ нотӑсем вылятса юрлаканнисем унта. Ӑна урӑх кала-кала пӗрре пирӗнте музыкальный терминпа вӑл форшлаксем, триольсем унта, унта вӗтӗ нотӑсем нумай хитрелетсе юрлаканнисем. Пӗр пекрех. Урмел юррисем вӗсем сан пек пуҫарсани, унта пирӗн тата Патӑрьелте те тутар ялӗсем пур. Ну, пирӗн Каҫалта эп ӑна Патӑрьелтен ҫав мишерсенчен, мишер фольклор ушкӑнӗсенчен пирӗн Урмел фольклор ушкӑнӗ вӑйлӑрах тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен вӑл руководительтен нумай килет. Унта Ферит тытса пырать. Эп ӑна питӗ лайӑх мӗнле калмалла хисеплетӗп. Пирӗн пекех тапаҫланасть, таҫта та кайса килеҫҫӗ, хӑйсене кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем те тӗрӗс ҫулпа пыраҫҫӗ. Унтан вара тум-сумсем кӑлараҫҫӗ. Хӑйсен калаҫӑвӗпе. Анчах та вот пурте ун пек тӑваймаҫҫӗ. Ферит Абдуллович, эпир паян ҫак Каҫал тӑрӑхне килсе ҫитрӗмӗр. Ҫав тери хӑйне евӗрлӗ тӑрӑх сирӗн. Кунта тутарсем те, мишер тутарӗсем, ҫавӑн пекех чӑвашсем те ҫума-ҫумӑн пурӑнаҫҫӗ, килӗштерсе, хисеплесе пӗр-пӗрне кӑмӑлласа пурӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре-ши? Кӑмӑлла пурӑнаҫҫӗ. Лайӑх пурӑнаҫҫӗ тени ӑнлантарнӑ. Эпир чӑвашсем, тутарсем тахҫанах пӗрле пурӑнатпӑр. 15, 16-мӗш ҫул кассӑрсенче эпир кунта тутарсем те, чӑвашсем те ҫак кунта килсе вырнаҫнӑ. И халь 500, 600 пин ҫур пулин те, ҫавӑнпа пӗрле лайӑх кӑна пурӑнатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне поддержать тӑватпӑр. Вот ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ лайӑх пурӑнмасан юлаймастӑн та, ташлаймастӑн та. Ҫавӑнпа пирӗн пурнӑҫ юрӑ ташши пек иртсе пырать. Эсир 28-мӗш ҫул вӗт-ха ҫапла вӗт-ха Мишар фольклорпа эстрада ушкӑнне ертсе пыратӑр. Урмай салинче ҫав тери пысӑк ӗҫ-пуҫ тытса пыратӑр. Каласа пар-ха пире ҫавӑн пирки тӗплӗнрех. Тӗрӗссипе ӗнтӗ вӑтӑр ҫул культура. Малтан ҫак культура ӗҫлесе пуҫланӑ, унан искусство шкулына кайнӑ. Но ҫав вӑхӑтрах пирӗн вӑл Мишар ансамблӗ вӑл ялта пулнӑ, пуҫланнӑ вӑл. Пулнӑ вӑл 25 ҫул хӑйне лайӑх кӑна кӑтартнӑ вӑл. Ӑна Мишар, унӑн ячӗ те Мишар, вӑл тутарсен пӗр диалекчӗ. Чӑваш Республикинче пурӑнакан тутарсем пурте мишерсем. Чӑвашла, чӑвашсем тутар мишерӗсем тесе калаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та пирӗн эпир кунта пурӑнатпӑр Урмаелӗнче. Пирӗн репертуара ҫак тутар мишерӗсен аутентик юррисем, ташшисем кӗрсе кайнӑ. Паллах, эпир чӑвашла та пултаратпӑр. Унан тутарсен Хусан тутарӗсем пек, кӗрешӗн тутарӗсем пек, Астрахан тутарӗ, Сибирь тутарӗсем пек вӗсен юррисен ташшисене те лайӑх кӑна юрлатпӑр, ташлатпӑр. Питӗ кӑмӑллӑ. Юрри ташшисене тата ҫавӑн пекех хӑвӑр ачасене вӗрентсе пыратӑр ҫавӑн пек-и? Ну, вӑл ӗнтӗ пурнӑҫӑн тӗрекӗ вӑл, вӑл ачасем вӗт ӗнтӗ. Ачасем пирӗн аутентик юррисене, ташшисене пӗлмесен унӑн малалли ҫук. Ҫавӑнпа та калаҫнӑ ачасене вӗрентмелле. Тӗрӗссипе каласан, пирӗн ачасем пур. Ну, пирӗн основной тӗп группа пур вӗт. Тӗп группа пирӗн та вӑл школа искусствин преподавателӗсем и нам пирӗн ҫак Урмай структура филиалӗн пӗтернӗ ачисем, аслисем ӗнтӗ. Вӗсем вуннӑмӗш, 11-мӗш класра вӗренеҫҫӗ ӗнтӗ. Вот халь сире валли пирӗн ҫак аутентик юрӑ ташшисемпе вӑл унта кӗнӗ вӑл репертуара Урмай ялӗнчи вот урам кӗвви, такмакисем и тата кӗрттермеш унта пирӗн вот пирӗн патра анчах ӗнтӗ хӗрарӑмсем леш Моисей ансамбль пек мар, а кунта питне хупласа ташлаҫ, пит кӑмӑллӑ, пит лайӑх кӑна тикӗс ташлаҫ. Ҫавна кӑтартса парасшӑн сире вӑл. Унта аутентик материал Урмай ялӗнчен. Чӑвашсен пултарулӑхӗн ҫӳпҫине упракансенчен пӗри Каҫал халӑх фольклор ушкӑнӗ. 13 ҫул каялла пуҫарса янӑ ансамбль кӗске вӑхӑтрах халӑх хисепне тивӗҫме пултарчӗ. Ансамбль ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Павлов каласа панӑ тӑрӑх, вӗсем Каҫал тӑрӑхӗнчи кашни ял юрри-ташшине ҫырса илнӗ, тӗлӗнмелле пуян репертуар йӗркеленӗ. Халӗ ҫак пуянлӑха халӑхра сараҫҫӗ. Каҫал фольклор ушкӑнӗнчен пуҫлас пулсан эп унта ытларах пулатӑп. Унта вӑл ҫак фольклор ушкӑнӗсене пуҫарса ярасси вӑл питӗ йывӑр ӗҫ. Эп хам 30 ҫул хушшинче ӑна леш уй-хир ани сӗм-сӗмлан пекех таптаса тухнӑ фольклор енӗпе. Ҫак унта питӗ маттур ача ӗҫлет, Павлов Володя. Вӑл пиртен инҫе мар, Кипеҫрен. 3 километр кӑна вӑл Аслӑ Ҫӗрпелӗнчен. Вот вӑл Володя пирӗн муспедфак пӗтернӗ. Ун ӑшӗнче вӑл мӗн пӗчӗкрен ачаран вӑл академический пӗтернӗ хорпа. Анчах та ун ӑшӗнче ялта ӳснӗ ҫыннӑн ун вӑл купӑспа вылянӑ май вӑл баянпа та лайӑх вылять-ха ӗнтӗ. Анчах та ун чунӗнче ашшӗ-амӑшӗн ялӗнчи юррисем ларса юлнӑ пулас та вӑл ҫав еннелле куҫса ҫак Каҫал фольклор ушкӑнне тепӗр хут чӗртсе пуҫарса ячӗ. Питӗ тӑрӑшакан, эпӗ уншӑн савӑнатӑп. Коллективӗ те ун аталансах пырать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем туса пыраҫҫӗ вӗсем, лауреатсем. Унтан питӗ нумай кайса ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех малалла вӗсен ҫулӗ такӑр пултӑр. Каҫал халӑх фольклор ушкӑнне пӗр иккӗленмесӗрех Чӑваш Енри чи сумлӑ халӑх фольклор ушкӑнӗсен йышне кӗртме пулать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем шӑпах хӑйсен вырӑнӗнчи юрри-ташшине, йӑли-йӗркине упраса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Владимир Павлов пуҫарса янӑ тата паянхи кунччен те ертсе пыракан ансамбль ҫак сумлӑ вӑхӑтра Чӑнах та, Чӑваш Республикин кӗтесӗсене кӑна мар, ӑҫта кӑна ҫитсе курмарӗ пулӗ, хӑйӗн пултарулӑхӗпе кама кӑна тӗлӗнтермерӗ. Ҫак ӗҫре мӗнле йывӑрлӑхсем тӗл пулаҫҫӗ вӗсем? Ҫакӑн пирки калаҫса илер-ха Владимир Павловичпа. Владимир Павлович, каласа пар-ха тархасшӑн, вот эсир хӑвӑр репертуара кӗртнӗ юрӑсене камран ҫырса илнӗ, хӑҫан пуҫтарнӑ вӗсене? Эпир ӗнтӗ ҫак Каҫал халӑх фольклор ансамбльне 2001 ҫулта пуҫарса ятӑмӑр. Ҫак ансамбле пуҫарса яриччен маларах эпир ялсем тӑрӑх ватӑ ҫынсенчен юрӑсене, йӑла-йӗркесене пуҫтарса ҫӳрерӗмӗр. Чи малтан ӗнтӗ эпир пуҫласа хам ҫуралса ӳснӗ Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнчен пуҫларӑм пуҫтарма юрӑсене, ташӑсене, йӑла-йӗркесене. Вара майӗпен-майӗпен районти кашни ялтанах тенӗ пекех пуҫтарса ҫӳрерӗмӗр. Эпир ӑна ҫакна ҫырса ҫӳресе кайран халӑх хушшине кӑларса халӑха вӗрентсе хӑварас енӗпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пулкалать пирӗн, капла урӑх юрӑсене юрласси те пулкалать. Ытларах ӗнтӗ хамӑр районти кашни ял юррине халӑх умне кӑларасси тӗп тӗллев пирӗн. Каҫал тӑрӑхӗнче чӑвашсемпе юнашарах тутар мишерӗсем, мишер тутарӗсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха. Вот сирӗн ҫав енӗпе пӑхсассӑн икӗ халӑх хушшинче пӗр-пӗринпе пурӑннӑ май культура енӗпе пӑртак пӗр-пӗрин ҫине витӗм кӳнисем пур-и? Курӑнаҫҫӗ вӗсем мӗнлерех енӗпе курӑнаҫҫӗ? Эпир ӗнтӗ хамӑр районти тутарсемпе питӗ килӗштерсе пурӑнатпӑр. Эпир вӗсенчен вӗренсе пыратпӑр, йӑла-йӗркесене, вӗсен йӑли-йӗркисене пӑхатпӑр, вӗсен юрри-ташшисене пӑхатпӑр. Вӗсем пирӗн юрӑ-ташӑсене пӑхса тепӗр чуне вара композицисем тӑватпӑр, юрӑ-ташӑ композицийӗ. Ҫав юрӑ-ташӑ композицине кӗртме тӑрӑшатпӑр. Вӗсен йӑлисене тӑшӗ, а вӗсем кӗртеҫҫӗ пирӗн йӑласене. Пӗр-пӗринпе ҫураҫса килӗшсе пурӑнатӑр, ҫапла-и? Ҫапла тесен тӗрӗсрех пулать пулӗ. Ну, мӗнех, тӑванӑмӑрсем, кашни ӗҫӗн хӑйӗн вӗҫӗ пур. Тӑмра нумай каламасть те, ыр ҫын нумай ташламасть теҫҫӗ халӑхра. Эпир те Каҫал тӑрӑхӗнче йӗркеленӗ кӑларӑма вӗҫленӗ май сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.